Tuchun caan ah i ruahṭi hna usih tikah thimmi Baibal cacang he a bikin Mission Sunday ah kan rel tawnmi Baibal cacang si Matthai thawngṭha a ngan 28 a hme 19 Matthai thawngṭha a ngan 28 a hme 19 Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. Cathiang kan relmi Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Pulpit cung ka dir lonak a sau nawnmi kaa lawhter i tu hi mithar te kaa lawhter keimah nih cun. A cuan hngak cuang hnekmi khi ka lo i mino pawl nan cungah kan i lawm. A hlan ah cun kan pale nih an chim tawn i July thla hi mino hlarem um tawn lo an ti. Pali nga hna le group song hna phun kan rak remh tawn si ti si i atu cu hruaitu nih biatak tein nan kan hruai sia David zong biatak tein ṭang i Peter he July thla zong ah khat nawn tein khoi ah si dah nan ṭhui hla nan kan remh piak khawh caah kan i lawm tuk ti kha hun chim ka duh. Pulpit cung i pumpak thangṭhat kha a ṭha lo ngai nain thangṭhat si loin kan fanu Jenny Dawt Hlei Hniang kha vei lawmhnak bia kha vun chim ka duh ko. Pathian nih thluachuah in pe ko seh. Vei hlasak na thiam, na hla a ṭhat bia ma si maw, nangmah na thiam hrimhrim bia ma si maw, na hla zong ka thinlung chungah a lut khunmi a lo i Pathian nih zumh uahnak in pe, zumh uahnak si loin tangdawngnak lungthin tu in pe seh law mah thangṭhat sunparnak caan hmang chin ko seh. Ka favorite singer na si timi te kha hi ka han vun chim ka duh. Zophei na si zong hi ka uang ngai. Vei Dawt Hlei Hniang hlasa khi kan rak i kom ngai ngai i caan sau nawn te hi lai hlasak cu amah nih khin vei top in a kan hruai tiah keimah nih cun ka zumh. Sihmanhsehlaw Dawt Hlei Hniang thar nih atu cu a vun tei deuh cang ti khi thinlung chung a um i Pathian tu nih sunparnak co ko seh. Pumpak thangṭhat bia si loin maw. Tuchun ka chim dingmi hi mission kong ma chim hnga tiah nan ka ruah lai si lo. Thinlung chung hin caan sau ngai te ka ruah i ka nunnak ah hin keimah zong question tampi ka halmi cu Khrihfabu hi zeidah a si, Laimi nih hin Khrihfabu hi zeitindah kan ruah i zeitindah kan hman ti hi a ping ah kan kalpi deuh sual cang maw Khrihfabu hi ti hi ka thinlung chungah ka ruahnak hi a kum nawn si cang i mah cu tutan ah hin hun chim ka duh. Ka relmi kha Khrihfabu i aa hmuitinh, aa tinhmi Khrihfabu cu Jesuh Khrih in a thawkmi si cu mu. Jesuh Khrih nih zultu hna sinah, lamkaltu hna sinah a vun cahtakmi hna cu mah bia si. Kha tin in khan Khrihfabu cu dirh a si ti kha zapi nih kan theih tuk cangmi a si. Organization hi tampi um. US i organization pawl kan auh ning le Kawlram i organization pawl kan auhmi khi aa lo lo. Kawlram ahcun private in organization hi dirh khawh a si tuk lo. Sianginn siseh, sizung siseh, zung vialte khi cozah ta si dih. 100 ah 95 cu si lai tiah ka ruah. Keimah kum lio kan cun maw? Atu hi cu va tam deuh cang salang hngal hlah. Thei ve lo. Cucaah cun kan auh ning ah khin non government organization ti le government organization tin kan auh. A ruang cu non government organization timi cu Khrihfabu le dangdang biaknak kha pehtlai deuhmi kha a tam deuh cu si. Non government organization zong a si lo i government organization zong a si lomi organization mu, profit organization, pumpak nih ngeihmi a biaknak zong si lomi tlawmte lawng khi si. Cucaah sanatin US ahcun for profit organization le non profit organization tiin tlangpi in si. Government organization, cozah nih dirhmi organization tlawmte lawng um. A um ve ko. Sihmanhsehlaw tlawmte lawng si. Cucaah cun tlangpi in government organization ti kha kan hmang tuk lo. Profit or for profit organization le non-profit organization si. For profit organization timi cu tampi rian nan ṭuannak sehzung pawl maw, zung pawl khi warehouse te hna a miak kawl in dirhmi organization khan si. Non-profit organization cu a miak kawl loin mipi ca, mi harsa ca le community ca zei thil ṭha dah kan tuah khawh lai tiah dirhmi organization pawl khan si. Cu ahcun Khrihfabu hi non government organization chung ah cun a lut ve. Non-government organization po cu cozah nih 501c3 ti an auh i tax exempt tax pek loin tax an ngaihthiam hna. Cozah sinah tax an pe lo. Foinak siam kan nih zong hi cozah sinah tax pek lomi organization kan si. Kan cheuhra cheukhat hi tahchunhnak kum kum khat ah tingkul kan hmuhmi hi 501c3 tangah non government organization tangah um hlah selaw 16% kha tax pek hau. Sihmanhsehlaw hi bantuk pawl hi cu a bik in Khrihfabu chinchin hi cu cozah nih hin America cu Khrihfa ram a rak si caah Khrihfabu cu a kan theihthiam tuk. Pastor zong hi a kan theihthiam tuk. Tahchunhnak ah pastor hi a tampi kanmah Khrihfabu hi cu ningcang deuh a kalmi ah kan kal. Pastor tampi hi payroll zong khi tampi khan tuah lem lo sihmanhsehlaw mi cozah nih an thei hna mah ti cun an tuah lai ti khi an thei tuk ko. Sihmanhsehlaw an check la thuam hna lo. Oh, Khrihfabu an si. Khrihfabu cu an ti caah cozah nih hin Pathian rianṭuanmi an si caah ti khi kanmah kan theihthiam tuk te khin an theihthiam. An rak upat ngaingai. President zong nih khin pastor ta Trump hna cu pastor upat ngai hna cu mu. A zung zong ah thla a campiak tawn hna i non government organization hmanh ah hin Khrihfabu cu Pathian rianṭuantu Jesuh Khrih mission chiahtakmi a kalpitu an si ti khi cozah man nih fiang tuk in a theih. Pastor si lomi cozah uktu hruaitu hmanh kan theih i upadi chungah maka kha an ṭial chih. Khrihfabu hi a building pi hi si lo ti kha kan chim ṭheo. A minung hi kan si. Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka bawipa si tiah a zummi mah zummi hna pawl cu hmun khat ah amah thangṭhat ṭi le kan ngeihchunmi tein zeitindah rian kan ṭuan lai tiah aa komhmi mibu kha biakinn an ngeih lo zongah Khrihfabu an si. A minung hi a vai a minung hi Khrihfabu cu si a building hi a si lo ti zong kha kan chim theo. Zei ruang ah dah Khrihfabu cu dir? Pathian rian ṭuan ding ah, Pathian mission ṭuan ding ah kan ti cang. Zeidah aa tinh siaset mi a si? Atu i kan vun relmi Baibal cacangpi kha a tlangpi Jesuh Khrih nih a chimmi cu a si kha tangah khan zeitindah a tam deuh in kan hei ṭuan ti ahcun Rom a ngan 11 a hme 36 chungah zeizong vial zeicah tiah zeizong vialte hi amah nih a sermi an si i zeizong vialte hi amah thawng in ummi an si amah caah an si dih ti kha si a sunparnak langhter ding ah kha a pakhatnak Khrihfabu a rian cu fiang tein ka tampi ah a ṭial. A pahnihnak mission rian ṭuan ding ma ka thawngṭha a ngan 16 a hme 15 vawlei cung khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha thawngṭha bia va chim hna u. Tunai kan relmi Bible cacang kha Mark nih a vun ṭial ve mi si. Cun zumtu zultu ser ti si Sia David zong nih cauk ṭialmi kha a relmi tampi an um lai. Atu i ka relmi Bible cacang kha zultu sernak ahcun na tlaih bikmi si. Miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u ti kha maw? Mah thai thawngṭha a ngan 28 chung i a ṭialmi kha a si. Cun zumtu hika i a ra i aa pummi vialte hna hi Pathian thawngṭha in Jesuh Khrih cawnpiaknak le nunning in cawm hna u. Kan i cawm lai kan kal ṭi lai ti khi si. A bikin mak cu pastor rian kha a va si Khrihfabu aa tinhmi ah maw nanmah vialte tu bantukin pulpit in thawngṭha kan in chimh hna le nan zawt nan fah caan i kan in len hna thazaang kan in pekmi hna nan ngaihchiat caan i kan ra i kan in ṭhutpimi hna te hna kha mah te hna kha aa tel. Jesuh nih cucu Peter sin i na ka daw maw tiah voi thum tiang a hal i kan dawt ko tiah a leh i ka tu va cawm hna ka tu run va zohkhenh hna tiah a timi Bible cang zong khan fiang tein kan hmuh i cucaah tiah anmah pawl in Khrihfabu cu a vung luangmi a si. Cun mi harsa bawmh Khrihfabu leng ah an kal lai ti cu mission rian ṭuanpi na a harsami humanitarian ṭuan hi Khrihfabu i a hmuitinhpi ah a a kal ve mi, a rian a kal ve mi si. Khrihfabu kip nih mission vision hi kan ngeih hau tiah kan ti sihmanhsehlaw Khrihfabu hi a tlangpi in vision cu Jesuh Khrih nih Bible ca chungah fiang tein a kan ṭial piak ci a si. Cucu mah thai thawngṭha a ngan 28 a hme hlei kua kha si ko. Makha chung hrawng hrang khan hei sam deuh khi si. Aa lo lomi vision dang khi mah nih ṭawn khawh si ti lo. Zeicahtiah Jesuh Khrih ta si Jesuh Khrih nih dirhmi si Jesuh Khrih lamkaltu kan si timi hi keimah bia si lo Pathian bia. Cucaah kan i ṭhihruai tikah hin atu i pastor le upa pawl Khrihfabu tampi nih kan hei al tawnmi annih nih zeidah tlaih lai anih nih zeidah tlaih lai timi rak sia ti hna zong khi hi tinhmi lei ah hin a kal maw kal lo kan i al lengmang mi hi Khrihfabu kan dirh hnawh chan ah kan i al ma al lo kan thin a hun tawnmi hi Khrihfabu aa tinhmi sama si lo Hi biakinn chungah kan zai tawnmi le meeting kip ah kan i al tawnmi hi teh Khrihfabu aa tinhmi a si ma si lo ti hi ṭha tein ruah buin cuaithlan Khrihfabu hi kalpi a hau bakmi si. Cucu keimah bia si lo Pathian bia si. Chim zong hi a nuam lo nain cheu hra cheu khat kong zong hi hlei vun chim ka duh. Cheu hra cheu khat kong zong hi hi tinhmi ah hin a kal ding an si. Pathian thawngṭha karhternak, zumtu hi ka rami hna zohkhenhnak, oh, zultu sernak misifak le a harsami le santlai lomi a herh ning in bawmh te hna kha Khrihfabu i a hmuitinh cu an si cheuhra cheukhat vialte zong hi cuka lei bak ahcun a kal ding an si ti hi kan theih tuk cang ko mi kha vun nolh ka duh ko ni hin ah hin. Cucaah cun kan hman ning le pastor kan si ah mipi kan si ah kan zapi tein tangka hmannak ah thlak mi lawng te kan si kan i cu bupi ti fehter mi kan si cah maw? Kan ruah hau mi cu cheuhra cheukhat hi kan nih cu Pathian lamkaltu kan si cah kan kal awk si ti kha fak deuh in Laimi Khrihfabu nih kan ruah a hau. Kan theih ko bu zong ah khin kan ruah ṭhan rih hrimhrim a hau tiah keimah zong hi fakpi challenge ka tuah keimah keimah zong hi. Cheuhra cheukhat chungah tlawmpal te vun luh ka duh. Biakam hlun chungah zeitindah ti tampi chim a hau lo. Number a ngan hlei ret am he 21 number a ngan hlei ret am he 21 ah cheuhra cheukhat cu a um chunmi te maw priest le Levi mi hna caah hei ti. Deuteronomy a ngan 14 a hme 28 Deuteronomy a ngan 14 a hme 28 chungah sifak le nuhmei pahmei le ngakṭah ka a dang tampi um chim hau lo maw mah pawl ka cu biakam hlun chung khin cun a va fiang pa. Biakam thar kan zoh lai. Biakam thar a cheu hra cheu khat ti hi Jesuh Khrih nih a chim lo ti hi kan chim lengmang mi si, an chim lengmang mi si. Jesuh Khrih nih hin cheu hra cheu khat hi zeitindah hman awk a si hnga ti khi tahchunhnak atu kan vei lengmang mi cu kan i al ngai mi cu maw, fiang deuh in vun chim hau mi cu hriamtlai bawmhnak ah Jesuh Khrih nih hin cheuhra cheukhat na hmuh ti hi Bible ca chim lo ti kha kan i tlaih ngai ngai mi kha a si. Ti cun Jesuh Khrih nih zeitindah a hmuh hnga ti khi cheuhra cheukhat timi biafang a hman lo zongah a fiang hnga lo maw ti kha vun zoh hmanh usih. Jesuh Khrih nih a do bikmi cu violence si. Ral tuk cu chim hlah u. I sik zong Jesuh Khrih nih duh lo. I huat zong duh lo. I thah cu a hlat tuk. Jesuh Khrih cu kha vai Bible cacang kan i cherhchan lo ahcun vai tha lai lo. Mah thai thawngtha a ngan 26 chungah khan Jesuh Khrih tlaih lio a zultu nih nam bakin dirkamh tim cu mu. Jesuh nih zei ti? Nam cu kong khan sawh ko. Hriam le nam in vawlei thlen a timmi ka si lo. Hriam le nam in mi thlen a timmi ka si lo ti kha fiang tein a chim. Matthai thawngṭha a ngan panga chungah Jesuh Khrih nih hlan ah cawnpiakmi cu ha ca ha ve mit ca mit ve ti kha nan theih lengmang sihmanhsehlaw keimah nih cun zeiti Orhlei an inn bengh ahcun kehlei zong chit hna. Nan ral hi thla nan campiak hna lai ti kha Jesuh Khrih cawnpiaknak cu si cu biaknak dang vialte zong nih an cawnpiak mi si. Johan thawngṭha ngan 18 chungah kei ka pennak cu hi vawlei ta bantuk hi a si lo. Rak si sehlaw cu ka zultu pawl heh tiah an cawl ve hnga pei. Jesuh nih pennak ser aa timh tikah thlen aa timh tikah mibu pakhat siseh, mi pumpak pakhat siseh, rampi pakhat siseh, annih cu hriamnam in zeitik hmanh ah thlen ding si lo ti hi a fiang taktak in hi nak in fiang deuh in chim awk hi um ti lo. Bible chungah um. Ka ka chim duhmi hi raltuknak kong kha si lo. Jesuh Khrih cheuhra cheukhat in hmuh hnga ti kha ka ti duhmi si. Cheuhra cheukhat hriamtlai ca van hman khi Jesuh Khrih cawnpiaknak he cun tong se le an si. A fiang tuk. Au biakam hlun chung i a chimmi nak in khin Jesuh Khrih nih cheuhra cheukhat timi a ka in a chim lo bu a fiang deuh. A let in a duh lo ning khi maw? Dawtnak nih ani cu dawtnak le intuarnak nih hremmi pa zong a thlen i hremtu pa zong a thlen khawh ti khi anih cu Jesuh Khrih nih a zumh bakmi cu si. Cu cu ho nih dah an kalpi? A hmasa bik ah Gandhi nih a Gandhi cu Khrihfa cu si lo eh sihmanhsehlaw biaknak dang zong nih an cawnpiak caah cabak caah tlaih i India independent laknak caah Jesuh cawnpiaknak kha an biaknak cawnpiak ve caah aa tlaih a thlen. Non violent zeihmanh violence um lo tein kan thlen lai ti an thlen. Martin Luther King nih Jesuh Khrih cawnpiaknak cu aa tlaih ve. Mo Civil Rights Movement caah minak thleidannak a fah tuk caah minak sal bantuk in sal zuatmi khan rak si tikah mu a fah tuk caah Jesuh Khrih cawnpiaknak bak hi aa tlaihmi cu si ko. A pahnihnak ah kan di zong kha thazaang ah a lak chih. Mah cu happy tlai in cun Jesus and the Disinherited timi cauk an ṭialmi a rak um i Martin Luther King hlan ah mu Jesuh Khrih cu sifak santlai lo misual a kan ṭanhtu a si i hremtu hna zong hremmi hna zong dawtnak in thlen a duhmi si timi kha a ṭial. Mah cu Martin Luther King nih hin civil right movement aa kal a kalnak ah mah cauk cu aa tlaih zungzal ti si. Caw Jesuh Khrih cawnpiaknak bak si ma ka maw ka rel ve. Mah cu aa tlaih aa tlaih i minak thleidannak cu a thlen ka. Bible cu mas vial cu si rih seh a va fiang ngai. 501c3 kong kha kan chim cang. US zong nih hin an fiang tuk caah cheuhra cheukhat ti cu church operation le mi harsa ca le mission ca lawng bak a tuan ding timi kha a tial hrim in an tial cu an kan theihthiam tuk cun vei zong an kan la lo. Cun an hman theih ahcun tax exempt 501c3 kha phiat piak i for profit organization phun a ruah i tax an pek ve hnga cun penalty zong a herh ning in pek khawh an si ti khi dawh a si cu. Ka chim tikah hin a ngaih a nuam lo. Ral tuk a duh lomi ka lo ka duh lo bia a si hrimhrim lo. Natin kan khuaruah ning thlen deuh a hau ti ka duh caah a hau cang ti ka ruah caah ka chimmi si. A cozah hrimhrim nih dakaw pastor cu a si lo mu. A cozah hrimhrim nih dakaw 501c3 tang ah khin fiang tein chiahmi a si cu. Kha ma ti cun faith based organization pawl kanmah hlan ah a rak rami a tampi an um cun han cun tah zeitindah an ram dothlennak ca an rak tuan ti khi tlawmpal te zoh ve hau. Tahchunhnak ah Israel mi hna kan chim lengmang, Irish Catholic an si, Korea, Philippine, Eritrean, Ukrainian, Ukraine mo mah hna pawl faith based organization pawl zong hin tampi an rak tuan ve. Sihmanhsehlaw cheuhra cheukhat bochan in si lo, annih cu fundraise an tuah. Khrihfabu he te pastor zong nih an chim. Fundraise an tuah, thawh zong an thawh. A phunphun an kawl bah cun hmanh cun hriamtlai ca a si lo. An ram i harsa mi ca le humanitarian ca khan a si. Face base lomi Cuban American community, Armenian American community, Irish American community, Eritrean American community, Somali American community, Ethiopian American community, Vietnamese American community, Ukrainian American community, Korean, Filipino, Israel mah hna zong nih hin kanmah nih kan thlen bantuk hin kanmah nak fak deuh hin rak i tel. Sihmanhsehlaw Khrihfabu cheuhra cheukhat an i bochan ma ti ahcun an i bochan lo. A hal zong an hal hna lo. Khrihfabu nih mah si khawh tawk an i tel ve. An thazaang a ṭhawng bak ve. Sihmanhsehlaw hriamtlai phu dai rak timi um lo dah kaw. Ṭhai kan hmang lai lo, cheuhra cheukhat kan hmang lai lo ka ti duhnak si lo. A herh ahcun hman ding si timi phungchim hmasa bik ka si. Dothlennak lio mu ral kan tu rih lo. Kan hmang lai lo ka ti duhnak si lo. Hi ka chimmi pawl hi khua kan ruah ṭhannak a cang seh. Kan hmanmi hi a herh tuk si kho lo tuk caah kan hmanmi si ti kha kan theih cio ko. Aho paoh nih mu. Kan theih cio ko. Pastor zong kan holh ngam lo. Aho hmanh nih atu ka chim hin chim ngammi si lo. Sihmanhsehlaw kei hi khua ka ruah sasai lo caah mah huatu tampi ka ngei lai ti zong khi ka va ruat sasai lo i keimah um ten kum lai ka hna ka phih te ko lai ti ka ruah pah caah mah hi hi Khrihfabu kan dawt caah si ti ka ruah caah nihin cu fiang tein chim hi a ṭha ti le si ding tein chim hi a ṭha tiah ka ruah caah kan hman ko lai a herh ning in kan hman ko lai eh pastor nih bia kan chah khawhmi zong si lo cu bia chattu cu kan i pastor cu vai a chen na chuahpi nak nawl zong kan ngei lo ruahnak chim ve nak nawl lawng ngeimi kan si nan mah nan si mu nan hman ko lai sim hmanh selaw kan ruah deuh a hau kan lungput hi kan ruah deuh a hau chera cheukhat kan i bochan ning rumro zong hi kan ruah deuh a hau ti khi ka si herh ca kan hman li lo ahcun kan nih cu bu dang a dirh khomi kan si lo a cunglei i ka relmi hna community dothlennak tuah ve mi hna diaspora community dang pawl kha mu organization ṭhawng ṭhawng Khrihfabu si lomi dawh an dirh cu an ṭhawng tuk Khrihfabu hi bawmh hal awk um lo khin an ṭhawng cu pastor si lomi nih an dirh khawh hoinak sim ahcun Israel mi khi kan i tahchunh ngai Laimi nih mu i tahchunh awk khi kan rak ṭha lo annih cu sinakok khi sinakok khi an Khrihfabu si an i bochan lo an i bochan lo an i bochan ko ra dothlennak pi ahcun i bochan lo annih cu humanitarian a sifakmi bawmhnak ca le vei ca khan sinakok cu mah tin cawl ve Israel community leader pawl cu an ṭhawng tuk community ṭhawng ṭhawng an dirh khawh Annih cu kan dirh kho lo. CBCUSA cio hi si. Chinland Club khi va um i a ṭhawn ning la thazaang cuai theihmi khi va si. Kan hei man lei lo ah zeidah bochan ding kan ngeih ti kha kan kan bia cu si ko cu mu. Keimah zong cu ka fiang tuk ko. Atu ah hin a duh lo rumro tiah rak ka ruat hrimhrim hlah u. Pathian chaw si i kan ruah tikah kan khan tikah a ningcang te um ko ti khi kan chim lo ahcun kan fian lo caah Pathian bia si ko caah chim ka hun duhmi si. Laimi kan holh aa dang tuk kan ti a cuang kan piah. Kan i siyung khawh lomi zong kan mawh lo kan ti a hmaan ko. Sihmanhsehlaw holh aa khat bakmi CACC holh a hmang komi Hakha Thantlang hmanh hi a kan huap khomi community organization kan ngei lo cu. Kan pale nih an kan dirhpi kho lo cu. Mifim ma mithiam ma kan timi kan pale nih hin an kan dirhpi kho lo. Kan ngei lo bochan awk, kan hman lei lo ah. Tlawmpal cu kan dir CCI eh kan hei ti BACI khi Burmese kan ti naten Laimi nih hei vei mi si ve ca mu. Ma cun CYO kan ti. An ti khawh tawk cun cawl ve sang ko nain ram le miphun ca ngaingai ah ei bar an chuak tuk lo. CCI hna cu kanmah khan kan hei vei ṭhan i church base bantuk ah khin a va cang ṭhan i mu. Bu ṭhawng deuhmi hi dirh ve tuah ngat u ziang ha Khrihfabu rumro hi kan i bochan. Kan pa le pawl hi ka ṭhumi theng ka ti lo kei cu. Laimi kan pa le pastor nak ka fim deuh tiah a ruatmi Khrihfabu kong zong ah pastor nak ka thei deuh tiah a ruatmi Ziam he Hakha Thantlang a huap khomi Community tal hi nan kan dir organization nan kan dirpi khawh lo. Pastor rumro nan kan ni Khrihfabu rumro nan kan fuh ti hi ka cu bia kan i hal hau. Mah bantuk a san thlaih lo i Khrihfabu chung tu hin dakaw tampi cu pastor nak in Khrihfabu hruainak hngalh deuh tu khi kan i cuh cu. Kan hmunhma si deuh lo mi ah mu. Nan mah dirmi si Khrihfabu hi kan mah dirmi si ti nan ruah hman ko. Laimi cu Khrihfabu cu khi kan chuah hnu ahcun minung pahra 20 kan umnak ahcun bu dir lo in khin um kho lomi kan si tenglam han nih dirh lai tenglam han nih kan dirh piak ko lai. Mah kha kha kan nan dirh i pastor nan kan lak mah dirh mi si nan ti ma khan nan i rin se lo dah ko diaspora community tampi hi pastor dah ti lo community leader pawl hi Khrihfabu nih bochan lo ni bochan lo kan nih cu dir khawh lo in pastor nak in khan pastor nak in a fim deuh mi zong cu tampi kan um e admin zong a thei deuh mi zong cu kan um ve len taktak ko vai chungah mu experience zong nih a kan pek ve caah Sihmanhsehlaw Khrihfabu chung tu dawkaw heh tiah pastor hi kan nih upa pawl cu nan ṭha tuk. Lai Khrihfabu ahcun kan upa cu a ṭha bik pawl nan si. Nanmah kan ti duhnak hna si lo. Kai ka khin camera an vun thlakmi chungah khin tam a ka zohtu um sual ah tiah ka hei ti mi si mo. Khrihfabu chung tu ah dawkaw pastor nak ka thei deuh ka hngal deuh ti khi nan rak i cu i zeidah kan rian taktak si. Miphun dang nih zeidah an tuah upa nih ti khi kan ruat ti lo cu ka cun pakhat hmanh kha kan tuah kho lo khua tonnak hrawnghrang le pengtlang hrawnghrang le a zo phei a senthang ngai ti le thantlang hakkhai ti bantuk hrawnghrang a ngei lomi kan fale man khi lungput ngeihter dih ding phun khin dakaw kan hei au cu kan khuaruah ning kan lungput hrimhrim hi te nau tuk lai mi cu Zeitiang dah Khrihfabu hi tin kan i bochan rih lai? Organization kan bu dirh hi an ngamh ngai cu an dirh cio ko kan dirh cio ko kan dir lai le the te kan tuah lai Khrihfabu ca te kan tial lai i something cu kan hmuh ve ko lai ti lungput phun in organization dirh tampi cang lo hngat lo se kan remh hau community kan pale pawl kan remh hau aman lo dah ko CBCUSA hna kan i bochan ding hi a herh lo am hol kan tho cu si lo mei 12 million kong atu tiang nan kan ti ka chim ko lai. Atu tiang 12 million kong ah nan kan pastor zumh awk tlak lo ah nan kan ti sia tha le sia thongling te pawl nih an kan hruai lio ah vai kha mah kong kha an hei a tuah khomi pakhat man an um lo ca kan mah tal i tuah sin ti ti an kan hruai an kan tuah pi e kan pahrang si ve lo caah kan ruah ning kal lo. Atu ah nan lungfang nan mah ruang ah dothlennak vialte kan kan tha che an ti. Pastor nak santlai deuh mi la fim deuh pawl cun tuah ngat u. Zeidah khoika dah nan um? Zum awk tlak lo nan kan ti ah pastor nan zum awk tlak deuh mi community upa pawl cun tuah nang seh. Zei ruang dah Khrihfabu cun rat lengmang challenge pah hau. Lo ma? I thlak khi kan huam tuk bia si lo fiang ten chim ahcun mu. CBC cu zong khi khi ka khin i thlak kan huam bia si lo. A ngai ngai ti ahcun siathla te pawl hin kha an kan ti tuk hi i thlak duh ti hlau si ti hna seh law khi ka lei khi zeitin dah an si lai. A dang bochan ding cu pei an um lo cu. Kan mipi hi nan lungfiang pa u. Pastor nak in bochan hlei mi nan um lo caah pastor hi thlak lo ding ah kan i thlak ti hi nan lungfian hau. I thlak ti lo hi kan duh ngai ko dah kaw. Nan kan bochan tuk tikah pastor zong hi kan rian kan i thei nak ti lo. Nai ngai hi tama ma kan si lai, phungchimtu ma kan si lai ti kan i thei ti lo. CCI nan dir i India nak thong hi zat ah hin sia thla na kha chairman rak kan tuan piak ta lo nan ti pastor si mi mo a pakhat man khi man um hnga lo ka ti vai ah caan caan ahcun sana tein a herh ve caah tam khat te van tuan piak hna va tha ko. Mah tluk cun community kan tha der cu. Pastor qualification aho dah fit bik ti khik vai kan pa le mifim thiam deuh hi phul lan hau salo an ruah ding mi hi kan ruahnak pial tuk cang mi cu ti a piang thar mi an ruat lai lo phungchim thiam mi an ruat lai lo aho dah miphun kong ruat kho Ahodah miphun dawtnak a ngei? Mu nai ngai hi kong na hodah sei un sa pa mi chim kho pa mi si ti khen zoh lai ka theih ko. Kan pial tuk cang cu pastor qualification a sai lom kha. Si lo maw? Pastor qualification a sai lo keimah hna hi tin ka chim cang hi ti. Ka credit cu tla ruang mang cang lai ka theih ko. Kan nupa ti chung zong in hin Elvis pa kan lak cu kan ngai chi bantuk te hna lungput ngai hi tian nan ka ti lai a poi lo. Hman lo ding ka ti lo. Khrihfabu hi ṭan lo ding ka ti hrimhrim lo. Kan khuaruah ning hi kan thlen pah lo ahcun kan si kho ti lo ti hi chim ka duhmi si. Khrihfabu ah khin he tiah hruaitu upa pastor sin lomi kan pa le kan timi hna ca zong a cawng deuh i fimnak zong ngei deuh hlah maw kan timi hna khi a zei ngai ngai chuahpi lo in Khrihfabu chung he an buai nawlngeihnak kha lak an duh favai vam in Khrihfabu hin vam cu mah cu cu ma fim thiam kan pa le pawl ma cu ma fim thiam nan thawnnak hi Khrihfabu buainak a van hman lai. A si lo, ram le miphun saksiamnak ca hmang u. Organization ṭhawngmi kan dirpi u. Pastor te thazaang kan in pek hna lai. Aho nih dah kan in thlauh hna? Khrihfabu lawng pei kan ngeih cu bochan awk cu tiah nan ti lengmang. Nan dirh lo cu ta. Nan dirh lo ahcun zeitindah Khrihfabu lawng bochan lo cun kan um lai i dirh u law pei, kan hruai u law pei, kan in zum hna lai i nanmah sinah cun a hlu cu kan pek lai cu. Nanmah sin cun mipi nih kan thawh lai cu. Kei cu mah cucu nihin ah kan hruaitu upa pastor nakin pastor cu vai chungkhar unau ah santlai lo mihrut deuh tete a kaimi nan si tiah a kan ruat pahmi kan pale pawl tho u pastor kan bochan ti hlah u thaba Khrihfabu a re thei tuk a kat khatlei na khawn kan zam khatlei na khaw hin upa pawl nih an zam mong pastor nih ka lei hin kan zam khui ka lei dah Khrihfabu i ka kal lai ti hngal lo. Kan lung a fak ram kong ah kan chungkhat an um cio. Na cheukhat cu ram a ṭan ngaimi kan timi hna kha saving ah nan ngei ko ka theih ko. Inn zong nan ngei, motor zong nan ngei. Cheuhra cheukhat kong te na kan vaya kan nak Khrihfabu cu kan si lo mu Khrihfabu tampi a si ko vaya kan mak Khrihfabu kan si lo nan meeting kan tuah i mission kong ah kan buai lo, Sunday school kong ah kan buai lo, mino kong ah kan buai lo, thlarau kong ah kan buai lo. Bawmhnak kong cheuhra cheukhat hmannak ah cun thih kan ngamh ti tluk deng bang khin maw pasal pei kan si cu tiah biakinn hi ral tuknak hla maw a si ti awk in khin a ngamhmi kan um cu a phung si lo ma kha kha a chim duhmi cu maw kan ruahnak kan thlen hau kan timi cu kan ṭan hmanh ah hin kan khuaruah ning rem deuh sih, kan hmurka hi rem deuh sih. Meeting kan tuah tikah a dang cen dah hi kal zokzok solak ah khi phan seh ti kan duh. Phak tikah mi hmai kan zoh lo, pastor hmai zong kan zoh lo. Phung si lo maka kha. Kan cheu hra cheu khat hi thlachiat kan ruah deuh lo ahcun kan ruah deuh lo ahcun kanmah le kanmah kan i thah nawn nak a cang lai lo ti khawh si lo. Kei cu pastor ah hin a piang thar lo bik nan ka ti na lai nan maw? Vei kan cheu hra cheu khat man ning hi Pathian hi a lawm hnga maw timi hi ka ruat tuk cang kei cu. Ka ruat ngaingai cang. Kan hmang lai lo ka ti lo hi. Khua kan ruah deuh hau. Ka chim palh si ahcun rak ngai thiam u. Dothlennak cu kan tuah lai ta. Kan lung a fak. Ka chungkhat tam tuk kan um nan mah zat in chungkhat ka ngei ka khin. An nun i lawm hna seh ti cu ka duh ve. Thlennak kha kan duh ve. A herh zi si ahcun a thawh zong thawh si. Ta hin cheuhra cheukhat tam tuk man nak an cun kan Khrihfabu kan i za maw? Pathian rianṭuannak ah kan i za maw? Kan khim maw? Kan zo hmasa lai i ka lei kha a tlamtlin hnu ah ka lei hi kan ruah lai. Khat lei a ruat lo in kan duh paoh in kan hman le Bawipa nih khan te ko lai ti hi a si lem lai lo. Bawipa duh ning in kan hman hmasa hau. Bawipa duhnak kan hman hmasa hau. Cu hnu ah cun Pathian nih a kan ngaihthiam ko lai, a kan theihthiam ko lai fawh kan tinak ah khan kan hman ve lai. Kan khuaruah ning hi thleng deuh hna si. Ram hi kan dawt taktak ahcun keimah ram daw lo nan ka ti lai. Hi ka cheuhra cheukhat i man i a ṭang tak mi pawl kha ram kan daw ngai tiah nan i ruah lai. Nan dawt ahcun cheuhra cheukhat ṭan nak cun nan inn zuar law hlu, nan motor zuar law hlu, nan nan saving i tangmi kha hlu, nan mah zong kal ral tu Mah cu Bawipa nih duh deuh lai. Si lo ma? A duh deuh lai. Sihmanhsehlaw na saving chungin thong hnih zong na siang ti lo, thong nga zong na siang ve lo, thong hra zong sian ve lo i hika hmun i cheuhra cheukhat kan hman lai ti ralṭhat tuk cu sedep lo something wrong si maka cu kan ruah ṭhan hau kan ruah ṭhan hau kan ruahnak pial tuk kir deuh usih kan ruahnak pial tuk kir deuh usih Pathian lung kan ton lo sual si si ahcun Pathian chimhhrinnak kan ing sual lai i kan tuar khawh lo leng tiang hna zong a si sual lai ti hi kan ruah pah hau. Kan nupa pawl khan thawngṭha chim tuk na thawng sim ṭha tiah ka kut nan ka tlaih khawh lo zong tu cu ka theihthiam ko lai. Bawipa nih thluachuah pe hna seh.